Yang pertama, Allah sangat mampu ateueh na atô. Dan yang kedua, sifeuet ék nyan sagai nangko. Ya. Yang pertama, hana sapeue hana nyang han ék na atô lé Allah Taala nangko. Akibat hana sapeue na nyang han ék na atô lé Allah Taala, maka hana sapeue na pih nyang hase dengan sendiri. Artinya, taneuk peukoh harôh lé geutanyoe, beulagée heuet geutanyoe, ék hase han. Kiban nyang hase lagée keuheundak Allah Taala nangko. Lôn tuan boh cuntoh meu'ah nangko, sebenarnya lam meuseujid hana gét tapeugah nangko. Tapi karena keu cuntoh nyang mangat muphom nangko. Meunyoe nyang laén-laén bisa jadi na ureuëng kheun, "Pajet droe ka hana kaya." Hana beutôi cara meuneukat. Di gob beungoh, droe ka poh 8, poh 9 buka keudè. Di gob teupleh bacut muka, droe ka teutroh ureuëng hideh ka udeb TV mantong ka hana keu nyan. Hana peulayanan, beda ngon ureuëng Saudi. Di ureuëng Saudi kira-kira jih ureuëng meukat raja, geutanyoe bloe namiet. Di tanyoe di Indonesia balek, ureuëng meubloe raja nangko. Meunyoe gadoh tamat-mat HP nyan, sagai hai dang ureuëng nangko. Ha. Tetapi pakri kiban makna ini di tanyoe tapike. Sama dengan Allah Subhanahu wa Taala adalah telah menentukan sesuatu, nyoe jeuet takheun takot hana gét jeuet. Tapi toh saboh teuk buet nyang kira-kira hana meuri bangai ngon carông nangko, tapi na nyang hana hase nangko. Lôn dua ulang sigoe teuk, meu'ah lôn peugah lam meuseujid nangko. Sidroe ureuëng nyang galak that keu aneuk miet nangko. Bak dokto bandua normal. Bangai ureuëng nyang hana aneuk, peue carông ureuëng na aneuk nangko? Cuba tajaweueb nangko. Droen pane aneuk bangai, na meunan pih takheun nangko. Kon lagée Teungku Pulen ni, gobnyan le aneuk carông geuh, nyoe meunan nangko. Kon nangko. Hana si, na sakét. Nyoe ka lheueh bak dokto, bandua jih normal. Heuet gobnyan hana dukri peugah, dak jeuet beuna meusidroe, dak ka leubeh, meusikhan hana bri lé Tuhan nangko. Itulah tanda mampu Allah nangko. Ya. Nyan terima kasih nangko. Meunyoe dan segala sesuatu ketentuan Allah nangko. Meunyoe laén jeuet takheun, karena bangai bacut, karena hana gét sipli. Nyoe hinoe pane na bangai carông nangko, sandeuet ureuëng nangko lam rumoh tangga nangko. Tapi kenapa Allah tidak memberikan sehingga menjadikan yang satu aqim, yang satu adalah memang punya anak. Yang sidroe ka heuet lagée raya beuna aneuk inong meusidroe, yang sidroe heuet beuna aneuk agam meusidroe nangko. Tapi semuanya itu Allah nyang ngatur. Padum na galak beujeuet aneuk inong ban beuna meusidroe, Allah neubri agam mandum. Padum na galak beuna aneuk agam sidroe, Allah neubri inong mandum. Itu hak Allah Taala. Tertanda tidak mampu. Kemudian adalah, apakah sifat Allah terbatas? Tidak. Karena zat yang tidak punya batas tidak boleh ada sifat terbatas. Meunyoe terbatas sifat sama dengan terbatas zat. Zat Allah zat yang tidak punya batas, maka sifat Allah tidak batas. Kenapa juga 20? Kalau 20 sudah terbatas, sehingga pakon jih na sifat 20. Sehingga na bervariasi, hanjeuet meurunoe sifat 20 karena terbatas sifat bak Tuhan nyoe peuneugah nangko. Tetapi sifat 20 kon keuneuk peugah lé ureuëng peugah sifat 20, cit nyan sifat Tuhan. Pakri cit 20 peue nyang wajéb teupeue untuk nyak taturi Allah beda ngon alam. Kureueng nibak 20 peue han meuri beda Allah deungon alam seucara pikeran normal. Leubeh nibak 20 peue hana peureulée lé kareuna 20 ka beda. Pakon cit Allah geuyue peugét perbedaan, geuyue pike bak makhluk, droe Allah bunoe tanyoe pakon han geubri pike. Ha, lôn peuleumah macam tu jalan seumiké nangko. Alat nyang seumiké adalah baharu. Ulée ureuëng nangko. Padang kadub carông baharu. Alam di ateueh langét ideh peue atra di angkasa alam baharu. Nyang seumiké ngon alat baharu, nyang ipike barang baharu. Meunyoe carông, trok. Meunyoe hana carông, hana trok. Allah zat nyang kadim. Ngon pike, pike barang kadim ngon baharu nyang mita buet kheun. Han trok. Kiban dan pike kadim ngon baharu nangko. Maka geutham teuk bék kapike lôn, adak kapike bah ék, kareuna lôn kadim kah alat seumiké ngon baharu. Maka geutham teuk keu. Maka geukheun, "Tafakkaru fi khalqi wa la tafakkaru fi dzati." Kapike peue atra nyang lôn peugét lôn, lôn tukang seumeugét bék kaingat lé droe kan trok keu. Man pakon jak tham habéh tatakot tateupeue, oh, neutham tham takot tateupeue kodek kode nyan. Kon nangko. Adak tapike bah ék, pakon karena yang ingin kita pikir zat kadim, sedangkan alat untuk kita pikir dengan alat yang baru. Mungkin demikian. Ya. Alhamdulillah, sangat jelas dari Abu. Mungkin ada jamaah lain? Ada lagi, Pak. Silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Yang ulôn hormati Abu Manan selaku gurée belajar bersama dan yang ulôn hormati para jamaah pengajian babandum. Abu, mengenai penjelasan hijab bunoe, Allah menjadikan sipupu hana meutahap, Abu. Namun Abu, mungkin sulit bak lôn tanggapi, neubantu untuk jeuet lôn sikapi keu arah penjelasan Abu. Bunoe meunyoe hana salah lôn, setiap nyang na nyang geupeugah lé Allah Taala hana meutahap sigoe na. Jadi hanya geunampakkan nyang bertahap. Jadi, misi dalam rangka boh na aneuk manusia sebenarnya ka na teuma peulaén meutahap, meunan cit aneuk hewan dan tumbuh-tumbuhan dan lain sebagainya. Jadi, itamong dalam pemikiran geutanyoe makhluk nyoe taseudikit, watée nyang ka geupeugah lé Allah Taala saboh tahap nyan pat jiduek jinoe. Contoh, awai hana mutafadhil, mungkin tahap nyoe geupeubiet lé Allah Taala. Mungkin peue-peue padum ka na mutafadhil nyang meukhayeu, mungkin pajan geupeubiet lé Allah Taala, peue meunan taseudikit. Dan nyang keudua, meunyoe nyan ka geupeugah lé Allah Taala tapi geupeubiet meutahap, pat neuduek pertanyaan nyan, nyan nyang pertama. Nyang keudua, Allah Taala hana meuasbab. Neupeugah sipupu hana asbab. Jadi, peureulée lôn teumanyong, na neupeugah lé Allah Taala, sungguh Allah Taala hana neupeugah alam nyoe apabila hana gata, hai Muhammad. Kiban hikmah nyang tacok Abu, mungkin nyan mantong. Terima kasih atas penjelasan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Nyang pertama, jameun nyang na moto PMB, moto tarik-tarik sewa. Geulantoe jinoe nyang na apa nyan, simpala-simpala nyan. Nyan teubiet jinoe bahan jih awai pat niko. Teungku nyang terhormat, tanda Tuhan kaya adalah neupeugét sapeue ubena barang jih teubiet nan. Lam ileumèe sikula keu meunan, lam beusoe kon meungandong zat tuboh kan? Lam bu ilèe, na zat gula, na zat nyoe, na zat jih, na zat, na zat. Anda troh pacaran iteumeung zat laén, ngon zat laén nyan ipeugét laén, iteumeung laén meunan cit. Jadi bahan nyang na peusawat jinoe ka jameun ka na bahan nyan. Aleuh peugah Teungku. Sangkira hana neupeugét bahan untuk keu peusawat sama dengan hana peusawat. Neuteupeue lé Allah Taala bak ujong zameun akan troh kira-kira peusawat. Bahan nyang peugét peusawat ka geubah Teungku. Maka tinggai teuk thon padit akan jiteumé dan soe akan teumé, kiban akan ipeugét, nyan teugantung kiban ilmu Allah nyang hakiki. Bak thon 2020 barô iteumé, awai bak nyan kon gohlom na Teungku. Hana iteumé lom Teungku. Ka hék taseutôt. Man pakon hana peuteumé awai, adak iteumé pih teuboh mantong Teungku. Hana peureulée lom Teungku. Maka barô lahé lah geuteumé lé Habibie Indonesia. Bèk takheun awai bak nyan bangai ureueng Indonesia hana peugét kawai, hana peugét kapai, hana peureulée lom Teungku. Nyoe meunan sama dengan di Bakri. Bahan peugét kapai ka jameun neupeugét lé Allah Taala, karena keubutuhan gohlom hana geupeulahé ureueng ilikot Habibie nyang jeuet peugét kapai Teungku. Ka neuteupeue lé Tuhan nyang bak thon pulen akan peureulée kapai. Neupeulahé teuk 20, 30 thon dilikot ureueng nyang jeuet peugét kapai, neujok ileumèe jeuet peugét kapai keu ureueng nyan Teungku. Sama dengan bahan nyang tabarô jinoe pat neukeubah lé Allah Taala, bak thot Teungku. Tathot mantong. Cuma pakri cit hana dih eu nyang keubahan lé Teungku. Paling tawa Teungku. Geutanyoe inoe Aceh Teungku. 50 thon, 30 thon nyang ka likot, antai teudeungoe gah boh meunan, boh pukat, teuboh, ya. Teuboh boh pukat keumae lé ureueng nyoe sampai jauh. Semacam tu boh nyan pun, nyang buet-buet nyang mirah nyan. Kon Teungku. Nyang maneuk di dalam titik-titik nyan. Boh markisa nyan. Ha, nyan kan ipajoh lé binatang awak nyoe tu. Jinoe ka nyang meusonoh-sonoh kan Teungku. Ha, Teungku. Jadi, watèe geupeugah keu Tuhan nyang kana, wah, na teudepu lom Teungku ka. Begitulah kira-kira jih. Nyoe nan bahan begitu ka. Ha, kemudian yang kedua, ureueng yang kedua mana? Allah menjadikan sesuatu tidak asbab. Allah menjadikan sesuatu hana asbab. Meunyoe hana asbab neupeugah sesuatu, pakon cit? Firaun apa? Laulaka, laulaka lama khalaqtul aflak. Sikira kon na gata, kon na gata, hana lôn peugah peureulèe Teungku. Nyoe peue atra peugah sebagai nyan keu bahan ataupun laén, atau sebagai takrim. Na peugöt dan meukon kah hana lôn peugöt, berarti na gantungan. Atau memang lôn peugöt keunan kon kah, berarti masalah ikram. Nyan neupeugöt kalimat nyan lé Allah Taala takrim. Mafhum takrim? Raya that yum, raya that yum. Kon meudaleh. Jadi Allah Taala peugah hanjeuet na asbab. Pakon keu jih hana asbab? Karena adalah hanjeuet na gharat, kon hanjeuet na asbab. Buet Allah hanjeuet na gharat, hanjeuet na maksud. Karena gharat itu untuk menyempurnakan kekurangan. Pakon neutarek kira-kira ié pam, bèk payah tarek di malam mon, ya. Pakon tarek PLN, bèk payah peuudép petromat di malam. Selama gohlom teutarek PLN, geutanyoe mantong hék ngon beutôi. Itu sama dengan gharat. Dengan teutarek PLN, maka kekurangan tertutupi. Dengan neupeujeuet manusia, pakon neupeujeuet manusia nyang item ibadat? Hanjeuet, Teungku. Karena nyan kon meukeusud. "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni." Meukeusud neupeugah manusia ngon jin nyang item, hanjeuet. Pakon hanjeuet? Meunyoe meukeusud lampu ka teutarek, udép meusimalam hana. Puhi teuma ka rugoe mantong, Teungku. Allah neupeugah manusia ngon jin nyang item ibadat. Padum persen ureueng ibadat ngon hana lam donya? Tapi tu dunia padum persen, Teungku? That-that jai nyang hana, Teungku. Bèk lé nyang ibadat, Islam ngon kon Islam, niet that persen Islam, Teungku. Nyoe watèe padum na thôn ka likot 7 miliar penduduk Indonesia, penduduk dunia adalah kira-kira jih lhèe penduduk nyang mukmin, Teungku. Peuet nyang kon, Teungku. Nyang KTP, nyan teupeugöt nyang tem taat malam padum lom, leubeh niet lom, Teungku. Jadi peue cit, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa" bukan maksud, tetapi adalah lôn peugöt manusia ngon jin nyak na jalan keu ibadat, hikmah, nyak na jalan. Hana mungken geutanyoe tajak u haji meunyoe hana neubi seuhat badan, hana neubi aman jalan, hana neubi péng. Nyang lagèe 2 thôn ka likot nyan, Teungku. Péng ka tatumpok, tuboh ka lheueh suntik, rauh. Hana jalan tajak, Teungku. Atau memang thôn dua lhèe thôn ka likot, dumpeue na ngon jak han sép mureueng, péng gohlom na, Teungku. Jadi geupeugöt manusia nyak na jalan. Jalan keu ibadat keu lôn kah ka lôn bi na akai seuhat, han katem bèk meudaleh ngon lôn, kheun Tuhan. Kon lôn peugöt nyak katem. Meunyoe lôn peugöt droe keuh nyak katem, teuka han katem, berarti talolong ngon droe keuh. Ilôn lôn peugöt nyak katem, droe kah piawai keuh. Hanjeuet, Teungku. Ha, inilah makna jih hana asbab. Meunyoe nan peue cit neupeugah Nabi Muhammad untuk takrim, menyatakan kemuliaan beliau, Teungku. Sehingga geukheun, Muhammad itu abal basyar, abal arwah, dan Adam itu adalah abal ajsad. Nabi Adam adalah yah tuboh, sedangkan Nabi Muhammad adalah yah nyawöng, Teungku. Meunyoe tapike keupada dasar jih tuha Nabi Muhammad, tapike ngon deuh tuboh tuha Nabi Adam, sehingga dua droe lagèe nyoe kheun adalah aba. Adam aba dan Muhammad adalah aba. Cuma Adam abal ajsad, sedangkan Muhammad abal arwah. Begitu kira-kira jih tuha. Meunyoe nan, Allah Taala hana neupeugöt sesuatu jih nyang meuikat, meunyoe hana. Toh lom nyang kira-kira geupeugöt bèk pike. Barang nyang neupeugah lé Allah Taala adalah barang nyang keunong daripada gata, peue nyang teujadi adalah jroh, faminallah, wa ma asabaka min sayyi'atin famin nafsik. Barang nyang göt, seumayang, taat, takwa, ibadat, nyan buet Allah. Barang nyang brôk, cok atra gob, peungeuet gob, poh gob, nyan buet droe teuh. Nyan ayat nyan kon geupeugah droe buet, geupeugah nyan adalah adab. Meunyoe bak ayat nyan tapike Allah Taala na buet manusia, na buet nyang göt buet Tuhan, nyang brôk buet ureueng, bak ureueng na buet. Nyoe ayat nyoe kon peugah na jadi buet, ayat nyoe neupeugah adab. Nyang göt-göt payah peugah buet Tuhan, nyang brôk-brôk payah peugah buet geutanyoe, walaupun buet nyan Allah peujeuet.